Esta motosierra Stihl MS250 es la opción ideal si buscas potencia, facilidad de uso y bajo mantenimiento en un solo equipo. Cuenta con tensado lateral de cadena, lo que hace que ajustar o cambiar la cadena sea rápido y seguro. También incluye tapones de combustible sin herramientas para abrir y cerrar depósitos en segundos. Y su motor con tecnología de 4 canales mejora la combustión, reduce el consumo de gasolina y aumenta la potencia. Encuéntrala en Oasa Norte y lleva tu trabajo al siguiente nivel.